gabe panorang halani ai, marhitei laguni Gambiri Topi Basa. rumah tambak. Alo, ulang tulang na boge, mamanggil di berdoa. Atur nasiam Tibarat. Ia, tarapoh ma tongon hanami haganupan. Horas sabur-saburan, ase horas-horas hita ganupan. Masuk dibuathon jombi pokok permain. Jadi kon. Ya, anggo sian orang tua hita, orang-orang tua soh di tempat. goar ni tortor ni ompus. Halani tondong siparpoda, baen ham laguni, matini in padan ni Tuhan Jesus in. Ia, hubani keluarga na lape marsalam, irik nasiam hubani tondong Purba Tambak Ponggongan. Sudah waktu. Si horas-horas ni. Tortor dua nomor dua hujai, na mangalalo parrong sangina pakon pariban. Musik gondrang. Padas hita lembangta hubani orang tuanta, Sibayu humbani Desa Nawalu. Sonai pakon ni paribanta, pariban ni Sibayu humbani Desa Nawalu. Ia, halani domma ijalo lembangta, ase roh ma nasiam orang tuanta, ronsi pariban humbani Desa Nawalu. Siap-siap musik. Ia. Tembak musik, stop gondrang. Ia. Hita haganupan. Baru bahat mana masalah ulakan, permisi saja. Lagi situasi. Besok kan kami ragu untuk bersabdai, guru nami pe sonari dalam keadaan di balo rumah itu Siantar. Tapi parbuti Siantar kan pernah buat jurun roh sidea, do kan roh sidea marsalam. Jadi, sada kenangan bani sanina nami on, guru ingat. Ai ma marhitei bagas guru ni di Pitegar, itarima Tuhan i sisi-Ni. Jadi halani bahat pe na maracara idahkan nami, rame do tumang na roh, ai ma laho kira pesan singkat nami tene. Iya. Iya. Jadi, on ma, dihut putih nami, saninangku, tonggo nami haganupan, saninamu, na hun Desa Nawalu, andohar itarima Tuhan ma ham i lambungni. Jadi, kira, demi singkat ni panorang, ai ma acaranta sanina tene, isuan ma lansina, i huta Nagori Asih, ai ma hata nami na marsanina, ihatahon hanami, tarima kasih. Jadi hata nami, terutama hubani anggiat ma. Ya, anggo na masa on do anggiat on, artini huta ni Tuhan do on. Na pasti, pasehat-sehat nasiam bamu, age bagian, ase roh dokahni dong mamadahi sanina nami on, boto-boto nami on. Ai dassa, mulak terrompak kita di on. Tetap kita berterima kasih bani Tuhan, ase boi tong ipodahi ham sanina nami, ya kan? Jadi bani keluarga besar, Tuhan, on ma parroh nami, on ma malas uhur nasiam, on ma hanami na roh pariban nasiam, na dob ijon ma na ganupan. Ai ma hata nami. Ihatahon hubani Tuhan, terima kasih. Na ija ibere panorang banta na siaturkit. Masih cuaca, ai ma na mangalup-alup bangkei ni bapa on. Secara khusus, au ijon ai ma na mangalup, na boru Manik na parengkut. Mangkutip kisah, semenjak au masuk bani keluarga ni Damanik, anggo bapa on, terus do mangajari, sisei, ai ma anggo ciri khas ni bapa on. Anggo roh hu pagar tuntu, tetap rumah ni tulang, parlobei do iondoskon be hanami. Jadi harapan nami, bani sanina nami, Bapa Evan, ronsi anggi ni haganupan. Ulang ma anggo jejak ni bapa on, be nasiam. Ulang holi batangkas lang dong bapa on anggo roh sian pagar tuntu, lang sisei sian hobei nami. Tarlobih bani boru tulang siam na dua. Andohar, bani parjumparanta on, ibere Tuhan gogoh, hu tongah-tongahta manghadapi na masa on. Hita ma, iup hita. Ma, iup nami, bamu pa, selamat jalan ma bamu. Andohar bani gelok haganupan, sehat-sehat, ibu-ibu. Sonai ma, terima kasih. Pokok ni pariban boru, andohar, tapi mamas uhur ma, pede siamon, sonai ma, terima kasih. Baen ham lagu ni, Ija Juma Tirahan. Sisor. uhur nami, paima das hubannami pemerintah nagori sonai age kecamatan, ia ase piga-piga ma lobei marsahap, dalam arti paima hanami hubani pemerintah, ase ham ma na mangatur bani paturpahon bani acara on. Terima kasih atas kesempatan untuk kami, khususnya gereja GKPS Manggarai Tongah. Kalau kita lihat, khususnya untuk keluarga, tulang ini sebenarnya jadi contoh ya, di tengah-tengah keluarga, khususnya untuk lae, besan, ya. Ambillah sebuah contoh yang tulang ini buat. Biar gimana pun keadaannya, kalau saya perhatikan, di dalam kegiatan ibadah dia tetap hadir. Artinya di sini, kalau bisa lae dan besan, ikuti jejak yang sudah dibuat oleh tulang. Jadi kami keluarga besar GKPS Manggarai Tongah juga turut berduka cita dan turut merasakan apa yang dirasakan oleh keluarga, khususnya tulang. Tulang adalah orang yang sukses menghadapi setiap masalah. Ya. Kalau tulang sudah selesai tugasnya. Ya, jadi kalau tulang kalau ke belakang, mungkin nggak akan mungkin ke belakang lagi. Tapi tulang tetap menghadapi masalah ini dengan hati yang menyerah, menyerahkan kepada Tuhan, dan Dia mengatur semua itu. Waktunya berbeda tulang. Jadi kami keluarga besar GKPS turut berduka cita, dan apa yang dirasakan oleh tulang, kami pun dirasakan semua itu. Jadi di sini kami keluarga besar GKPS Manggarai Tongah menyampaikan ini dengan di sini, ya, khususnya untuk besan sebagai pengurus sektor 2, ya. Jadi artinya di sini kalau tulang sudah tidak ada, jangan menyerah, tapi tetap khususnya untuk lae Opi sebagai yang besar, berarti bawa adik-adiknya supaya adik-adiknya pun ikut seperti yang lae kerjakan. Jadi ikutilah apa yang dikerjakan oleh tulang itu. Itu harapan kami khususnya dari jemaat GKPS. Jadi inilah kain putih kami, artinya untuk bagian dari Jadi, sebenarnya baru na songon rekan kerja ni sebenarnya juga supaya na songon mangkatahon turut berduka cita, janah putih ni uhur mambere kain putih. Jadi, masih Jadi, ijon kain putih pira nami, tanda putih ni uhur nami, bani parujung goluh ni orang tuanta. Jadi, haganup PBL rekan kerjamu i Silopean, bahwa hanami pe ihut do marpusok ni uhur bani parujung goluh ni orang tuanta. Jadi, ketika songon hata nami, memang sebagai jolma, lungun do uhur ni partading ni orang tua terlebih. Halani na dinati na pambahen ni na diri sampai boi diri dear janah boi marumah tangga sampai sonari. Tapi haganupan ai, anggo goranni na manggoluh on maningon menghadapi kematian. Jadi kematian na lang-lang goran on, tapi lang asing. Tapi na porlu hubanta na manggoluh bahwa hita harus menyadari anggo hita na manggoluh on maningon mate do, marujung goluh. Jadi haganupan, baik pangkat, kekayaan, haganup na do iperoleh hita i tanoh on, on maningon tadingkonta do anggo domma marujung goluhta. Jadi harapan nami, na terakhir bani songon kawan nami Jopin, sebagai kita aparat negara, tetap ma tong horja minta, horja na boi horjaonta, sonai homa memperjuangkon goluhta i tanoh on. Paima hita holi homa songon orang tuanta on marujung goluh tak piga-piga puluh tahun nari. Jadi, ai ma hata nami otik, karena dia itu biasa, na laho mengata, terima kasih ma. Solusi PPK. Jadi, kehadiran nami ijon tetap bahwa penyelenggara pilkada pe Silokayan on turut berduka cita, bahkan kehilangan satu orang pemilik. Nah, jadi untuk on, bani panorang on sihol ma nami padaskon hio putih, na pataridahkon bahwa dihut do ma hanami marpusok ni uhur bani parujung goluh ni orang tuanta on. Jadi banta darat padaskon hita. Ya, jadi on ma hio putih nami, bahwa hanami pe merasa berduka ronsi kehilangan parujung goluh ni orang tuanta. Iya, terima kasih ma, bani nasiam hasoman. Oke. Hanami igoran ijon, bani DPRD Simalungun, lang na berani au, Bang, tondong, berani au ijon boru do. Tapi marpaparan hita, Tuhan au. Masa mau tadi au, au pernah goran di Bang Mondong sebenarnya. Tapi berarti jabatan itu dua. Sada bani DPRD Simalungun, nari ma bani boru. Keluarga Sipayung tentang nami berbicara mengenai mewakili DPRD Simalungun. Aku bani boru terus terang, orang berani au. Hanami merasa kehilangan humbani sada tokoh, tokoh Sipayung, na huta Pardomuan Tongah on. Dong sada sukun-sukun. Apakah nanti ada pengganti seperti tulang ini? Jadi pengharapanku, bani tentang personal yang bukan. Terlebih penentuan di keluarga Sipayung. Boru das Panabolan. Ulang use ibu ini tulang nami on. Hanggoran holi di hadir haganupan. Porlu ipadas nami. Anggo keluarga Sipayung memang boru haganupan. Anggo tulang on, on ma sada. Anggo na mambekap, na mandegimi haganupan keluarga, na marunjung hu kota madya Tingting. Juga ni Bapak Evan ini, anggo si modal le. Nah, jadi jabatan ni tulang on sebagai keluarga nami, hamba manjaku on. Itu untuk nami merduamu. Podahi dilaikan nami. Songon pakutuk ni tulang on dan nami. Das bani haganupan keluarga, ronsi bani masyarakat. Jadi, contoh rumah kain putih nami, kain putih, paikatan tulang on. Nah, jadi putih nur nami, bahwa tulang on hundul i lambung ni Tuhanta Naibata do. Jadi, on ma hio putih mewakili pemerintah Kabupaten Simalungun. Na ipadaskon ni ai ma DPRD Kabupaten Simalungun. Tanda putih sidea, pangkorbanton orang tuanta on, na laho matumpahi Tuhan ni. Hanami marsahap ijon bani pemerintah kecamatan. Paima ibere Pak Camat nari sepatah dua na songon podah ronsi bere kain putih. Hanami tuan bani rekan kerja, bani Ibu Kursi, Ibu Purba, sesuai hubani kesepakatanta i kantor camat bahwa adong do kebersamaanta ijai marhitehon STM-ta. Jadi bani acara duha na sonon on, on tongkin nari iondoskon hanami hubani nasiam. Ai ma huahap, jadi sonon ibere nai bani Pak Camat. Nagori domma mambere apoh-apoh tongah-tongah ni keluarga. Sada nari ma do sitambahkon nami, terutama ma i hubani nangkian tadi. Senangkian, kesehatanmu tetap dope ibutuhkon keluarga. Porlu pe ididah haganupan niombah boru pakon ni pahompu. Halani ai, gomos ipangindo hanami, ase sehat ham. Erkonsai hubani niombah, senina nami, age kaha nami, haganupan botou nami, lae nami. Kesempatan on use, ase marlumba mambaen na madear ma tene hubani nangkian on. Kesempatan na marorang tua na ridah sonari. Dong ope bahenonta na madear. Jadi itu harapan nami hubani nasiam haganupan keluarga niombah. Erkonsai hubani senina nami, Ben sebagai PPL, erkonsai Ibu Boru Purba, PMN. Kehadiran nami ijon untuk menguatkan nasiam, memperkokohi nasiam, homani menyemangati nasiam, ase na masa on itadingkon orang tua hita, langsung homa horja i tongah-tongah ni keluarga, masyarakat, age ibani dinas, ia di kantor pemerintah kecamatan. Ya, jadi on ma na songon iuruti nami humbani kantor camat terus i Desa Watang, tanda dihut do ma hanami marhusok ni uhur palu-palu ni orang tua. Iya, jadi Ijon ai ma na songon piga-piga pangulu, sonai age sekretaris nagori na mewakili pangulu, sonai age perangkat nagori. Jadi halani ai lang mengurangi rasa hormat nami hubani hasoman nami pangulu. Iya, halani kebetulan hadir do piga-piga ijon pangulu. Iondoskon hanami ma marsahap humbani pangulu termuda umurni, ai ma anggingku si Bayu. Pangulu se-Kecamatan Silalahi, hata nami ijon patugahkon bahwa hanami pe dihut do marpusok ni uhur. Seng pitah nasiam marpusok ni uhur, dihut do hanami haganup humbani pangulu se-Kecamatan Silalahi. Jadi na songon harapan nami, horas ma nasiam tabah tene, horas ma nasiam ulang gabe parlandung ni orang tua, gabe turun na semangat nasiam. Harapan nami untuk ke depan ni gabe semangat ma, gabe lebih baik ma untuk ke depan ni. Ai ma na songon harapan nami. Jadi halani ijon do tuan rumah, isambung ma ham ma panggiat. Iya. Mungkin dong do homa hasoman nami pangulu, tapi on ma homa tutur ni ijon sitinggian. Anggo na legan on panagolan sanina, tapi anggo on tulang, tak marsahap ham otikku ma tulang. Ya, terima kasih ma. Ya, tong itobai Tuhan. Na ija humbani pemerintahan kecamatan kabupaten das hubani pemerintahan nagori, 16 nagori, hanami mewakili roh do ijon, na ija na marduka hinaholonganta, na ija na dob parlobei iadop Tuhan orang tuanta i rumah on. Jadi hanami ijon humbani pemerintahan nagori, na ija hasoman nami Kasi PMN. Nah, hanami ijon turut berduka cita do bani parlandung ni orang tua on. Ai ma ihatahon hanami, jadi pos do uhur nami haganup pemerintahan nagori on. Lang adong i pudi ni orang tua on na lepak na legan, na boi mambahayahon keluarga on. Lang adong pe. Jadi pos uhurta ase orang tua on pe itarima i sisi ni Tuhan. Ai ma. hubanta humbani pemerintahan nagori. Terima kasih ma. Iya, buka hita. Ondoskon hita ma hubani. Iya, ondoskon hita ma. On ma kain putih nami. Pangulu se-Kecamatan Silokahean, pakon ni perangkatni, pakon ni PKK. Iya, selamat jalan ma hubamu orang nami. Iya, ai ma hata ni para musik nami. Ise ham bapa, hu